Ba, so sarbura kethur. De, neli te adap phak ma thur nangpo, kaita kam, kaita kam. Alang boin te kaita hor kejun, hor kejun, hor junpo chepingdak kloi. Eh, sarbura, thurloi ti, arni thepik anlo yo, parbagun erem anlo. Oh no! Pi kam lo sarpi, bang an mek kejang ahomai hole pisi neng thur ore titi lo. Bang an meyang mi de choklo, nang meyang mi lo de choklo bo. Bang kalilo sarpi, me si kejang me lo ti ho. Me me sarpi nang de. Me me kali la nang un an hor junpo adap thurder ko. Bunong we pen ke vangder tha ingtham nang pupe hap puber meyang. Oh no. Nephan si hap puber meyang mo pha. Nangpo khitong nong dak nang boi plak ma ha sarpi nang. Ning nangpakang siri sarpi nang ha. Mo ke nang tadong le dana, ne tadong le dana, JCB pen ha, pasur plang ne ke, chini lo bo sarpi. Alon do elo lason kangreng ke. Ne lason lo kangreng po, non tan ke hor nam ne po. Da da nam mo, nam ke vangder tha ingtham nang pupe. Jo, ingpupu, ingpu pe na. Ho, ke dam lo. Sarbura mo vangve ta. Oi, Besang ho, nalo dam ye ho. Dam ro penang bo. O, Ronghang sang ho be ho. Ande, nang kenta. Neta lapulo, hem ni piso pen chebohong ma bang jika. Hor lo ko chebohong ka. Hor jun apotlo, hor jun ri puko. Eh, kalang ma nephan lason lo, lasi ne ha hem ta vangjuilo. Ne ko. Aphrang ta hor jundet monit ko. Ne hasi hor jun ri pule ko. Nat lo mai kekroi bo eh. Kalang lo tiko nang kipu ta. Ta, nane hor jun nam rong nang bo. Na hem lo ko. Arong pi hem he ko. Donte. Ha. Ba, Korli, nangtum ke nangle thu-et lo bo. Oh, Ronghang so pen Besang ho bo yo. Kalang. Abang ave ma komat dak ke, ahem phu a. Do di ko. Oh, itum ta non si hor chang lang ke, di ko. Oh. Oh, ni, ni. Matlo ho nang kehang ke. Netum ti ho. Pine kam do ma? Hor do ma pu. Do bong an lo. Eh, bong an. Oh, kalang ma. Ho. Oi, Tony. Tok komari chona. Ahora mesen ko di. Mesen. O neng, neng, nang vang do ma? Eh, malo. Ne pineng ho. O, ne neng bo jo. Pine kam ma neng nang kevang ke? Ne hem aleng, ne hem aleng nangdun ma puti neng. Vangve neng, ne hem apinso ta dau pen ta hem ave ke. Ne hem aleng aphan pada phor ri pu bi pu ma hem avedet ti neng. Eh, ne hem ni ta lason lo ta dau phor ri pu pu ma lata nane damjun. Pute lat latum aphan ni chelang pu bon neng. Lata hai, hor jun an pu bon latum nane. Dudu sana bon neng ente rong ma lo. Da, pintu ke hor jun thenlong lok ma chuphu lo nang ne. So nang pu neng. Da, neng dam ne dam ne. Da. O komari nangtum aphan ison lamang than nang ko de. Kopi alam lo mati ko ho. Nang than ho. Ne ente karju kangtung ong lo ma kali ma ko. Oh, kalang lo di. Kong. Amo nang than ni pu lam ko than ko ne ente karju kangtung ong amat lo. Tonte, ne nang than pu de komari. Am he ko aphrang ha, ne pu atum akar ha. Hem keplang ha. Antak kalilang, chiklo arni ta chechar lap an ho. Anta pai bri bi thung ta ha. Kethe to ke. Bap an tha di kangthai ka chainong achupan mesen an ho. Ba ko la-an ahem keplang an pine ko. Kopi arpong lo ma ko lake. Chiklo arni chechar lor an ke. Eh, Rohang sangho. Ba anta chini lang ma. Chini detlo. Kopi arpong lang mati ho. Sisa arpong lo tiko. Lasi chiklo anja chichar plot lo ka. Ba, komarli, nangtum ke hor kejun lok ma ho? Oh, ongsar bia. Nat lok paleji ongsar ho. Bi nangkachiridun di komehai. Ba, komehai nang ke arnivang pen rap hor kejun bu. Ongsar, nang lam kangje lapu kalilang. Hala hor kejun pu alam nangpuri. Belek alam nangpu tame. Nangki pen kejun aling mati ko ongsar. Choklo mehai, nelisi kechokchelo. Nekhi pen nepo kejun. Lasi dotha ne damthulang. Lapen lo ik nangli ke? Oho, netum bo ya. Oh. Bi kachiridun tini hadak pen. Kalang ma nangli mehai ha theklong ma i. Theklong, hadak Rongphi hem si hor kejun ke ha. Kalang ma. Neli ma sona theklongle ma i. Theklong bahai ni hadak hor jun rapet lele. Oh, la itum hor jun lok lok le di. Da ik nangli dam jun tha pini ke. Da. Da. E Korli. Oi Korli. Oi. Arju tha ne nangtum mane son namang than jo. Nangthan tiko, netum karju bang un pik lo ma kali ma ko di. Oh, kalang lo. Tangte nangthan pu de. Ha so hu de ko. Nephi arje ke mehet. Bang atum anta sorsa pre anpin. Oh no. Lasi anta kalilang. Risomar atum do anta. Nephi aphan ke chingki masi hai he. Chuboi pokorong sangho. Kosonsi ante nangphu le nangphi an kevan longlok ma ko. Chubai bilo tiko. Nephu ke nephi aphan kelong ke. Nephi arje langmepik amat nephu van longdet ke. Ako pai langno dak apotlo tiko. Chubai bo Rohang sangho. O nang nephansi chobai bo pu nang epu ha. Nang lo ma ko nang thek aret. Nang lo ma ko nang re ret ke. Non ma ta nang su nang theng pini ko ne ke inghoi pen. O nang ha si hoi pen theng pati ho, kon na ho. Ho. Nang mehai la kon pati nang ko ho. Oi. Oi, Rohang sangho, nang me me ko de. Nang si ke me me, de sangho. Mehai, nangtum banghini ta kechokchelo. La hor junje ko abang ke mesenpo, la hor junlote chobhongpo nangtum. Nina pulo mati sarbura, hor jun ra kechokche pulo ke. Nonke chetheklonglo bo. Sarbura nang dak pen lam nang sute nang son to thele ji palo. Pada pen nang pulo ke. Dam nangne pu nang si hor jun khok ong palo bo. Nangtum aphan hor junri pu aphan li hor jun tame anta limit jun nang mati ko nangtum kachetheng chechok aphan lok ali mati ho. Rohang sangho. Bilo. Isi kechokchelo. Neta chokchelo, o be sangho. Nangtum banghini ta lam kaningje ta, inut ta charjuje, inut ta chijur, charjuje ja le mak kali ma Terang sangho. Oh, kalang lo ti. To, to, choklo, lapu pu ta ning che-oi nangnelo, lasi nonke dam rap pen nang da. Dam an choklo.